Jotono no khulumbaikha, hani bwkha, hani maya gwnang ano. Ano kisa chubachu khlaidi. Ani bwsa laisa sori hamya wngmani bagwi ang jotono no chubachu nangkha. Agini dino naiwi tongmani, aswk somoi naiwi tongmani, tamo wngkhai hainene tongmano hinwi tongmani. Akhai saywi tongmaliya, sanwi tongmaliya. Hani luku maya gwnang rokno ang jotono no ma koi mano. Kha tongwi maya tongwi jotono ribai. Ani bwsajwkni suti bongsa se 7500 nang, nang bwdike bantinani. Ano jotono khairokma ribai. Ani bwsarokno poririma khaimano, ani thango rang puisa kwrwi, ang porirwi mani, porirwi mano. Aboni thani se osuk bisuk kwlai jago hani. Thana de naio ang rang puisa manani bo he jaga jumi bo kwrwi. Ang bigra borok ano khairogwi maya khai ribai khe ba ang mankha. Maya hwnkhe ba ang khaimaliya. No, jodi maya no tongkha hwnkhe ang ribai riya. Ani bwsa laisa de tabuk ang GB hospital o kwlaijak. Tini ang phaimani 22 tarikh o phaimani, tini 30 tarikh o bwsa tabuk. Ang sabo thwiyo kwrwini bagwi. Takhai teisa bwsa kidney bai liver hamya hinwi doctor rok ano sawi tabuk jotono hani luku maya gwnang rokno ang ma kobok kha je manwi je janja mantwi chuba baidi hinwi ang ma kobok kha tabuk khai doctor rok ni report manma bai kha tongnai ba manwi. Sukna gwnang suk gwnang ba. Ora kore, ora kore. Ora kore.